luɔi aba jäl yen ëmën. Jäl luɔi ë pen. Ë thiai. Kɔc bï bɛ̈n akɔɔr bï thiai. Ke Majöŋ ë këriëëc ë rou thok. Thok, thok. Lɔ të kɔɔr ku. Ke yen, an bï cï Ajam, cï Ajam ke diëër bɛ cɔɔl. Wek, wɔ bɛ̈n, na kɔɔr ku kënë mɔc rɔt yiic online, ke yïn ë muk ke muk yök dït, ku bɛ̈n Peter Ajam ke cɔɔl ë can ke nyuɔ̈th wɔɔk. Cɔɔl ë ke tɛ̈ɛ̈u këdäŋ bɔ̈ tënë can ba tïŋ. Wɔ kɔɔr buk ku ya present on social platform ya. Aniɛr wɔ kënë can bï nyuɔ̈th wek yen cï ku bɛ̈ɛ̈i, ku bï ŋɛk bï jɔt tem ëtɛ̈ɛ̈n ku Google on your search engine, man ben bɛ̈n nhial. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, wo cï Nhialic bɛ leec, ku wo bɛ ke der baai. Rin cän ke Peter Ajam Padiet. Ee yen, wek kɔc daai. Ku bï lɔ ɣɔp ëmääth, ai thaa cïn duɔɔr bɛ bɛ̈n lë. Stay tuned. Ku bï lɔ dhöc cien. Man ë jam ke lɔ thïn. Nhialic kenë wek. Ke buk looi, acï bï bɛ̈ɛ̈r.